Norokno miya samani special din hwnwi. Tini khe ang special din tamo sanai norokno. Tini khe ani birthday, aboni bagwi ang norokni miya special din video samani tini khe. O special din no ani birthday. Naitongdi o video no. Jotono kwtal video o lamsogo teisa norok bai haino hai malaijukha tini khe ani kaisa special din miyani video nukha norok special din tini video o naidi tini khe ani birthday 7 tarik 11 mas 2025 ni salo tini swk jora ani birthday palaijakya. 25 hinmani bo 2025 wng tongo. Chwrai simi tak jora ani birthday bo palaijakya ta, mane kunu khaijakya birthday rok cake rajakya ta phano ang tini ni hai salo khusi no ta phano kunu ma buya phano tini ang norokno omono tini video o special din hinwi samani miya, omono tini ni special din ani birthday tini khai norok nukha na miyani video o. Amswk chwrai simi tak jora kunu birthday ani celebrate khaijakya ta phano ang happy no khusi no ani video rogo hai norok normal no normal no nuknai ani video rok ang norokno impress khaimaya phano norok ani video no puila ni simi paithak jora naitongma bagwi paiphlaiya hambai ma rwo je puila ni simi paithak jora naitongnai subscribe khaijak rok norok ano logi ri tongma bagwi paiphlaiya hambai ma rwo tini. Hai ani birthday ta phano norokno ang kunu ri maliya. Next year rogo ang norokno rwnai ani birthday bo khaimani phunuknai next year rogo. O year o to 2025 o to khai maliya. Hai phano next year o kaham kwrwng tongkhai cake rok ramani norokno phunuknai chwrai simi tak jora cake rok ma raya kho ang. Ta phano tini o video o je nuk tongnai norok like, share, comment, subscribe khai paidi, je subscribe khaijak khairidi, je khaijak to bono paiphlaiya hambai ma rwo. Puila ni simi zero subscriber ni simi ta 1K kakha, 1K ni se bising tongo, ano logi ri tongma bagwi puila ni simi paithak jora hambai jotono. Omono tini special din miyani video o samani. Hambai jotono tini video naitongma bagwi paiphlaiya. Tini khai cheno lengsuka phungni simi haikhe hor wng thang kunu saimaya. Hani scooty rok bo tini servicing khaibaikha. Omo lersuka tak sokpaiwi tukui musu pai dorop. Tukui musu pai bai norok bai malaikha. Malai dorop tak video khai tongkha. Hambai jotono je subscribe khaijak khaibai bye. Lamsoknai sini tini video.